Ou lé fine remarké ke nou lé souvan déranzé parske sak nou fé la été ékspozé kom étan in afèr lé pa vré. Kan nou di in mansonz é ke kèlkin la vi, é kèlkin i di aou non, sa sé in mansonz, bin, i fo rektifié aou, non ? Parske si ou rektifi pa, bin, ou va éséy fé kroir ali ke out mansonz lé vré. É néna in bonpé de mansonz ke nou vé fé égzisté konmsa. Parske, an fèt, nou vé èt sélui ke le monn i akèy. Parske si na poin pèrsone i èm aou, bin, ou va santi aou trè sèl, abandoné. É sé sa ke nou vé pa. Donk, kosa nou fé ? Nou mont demoun kosa banna i vé voir, mèm si lé pa vré. Parske nou vé égzisté a zot regar. Akoz sa mèm, néna bonpé de problèm dan le monn. Mé sa, sé in kiltir ke nou la érité de nos aïeux, hein. Sa la touzour été konmsa. On veut cacher ce que l'autre ne veut pas voir. Parske tout le monde te dit, i di aou, i fo lé zanti, i fo pa èt égoïs, ou lé avar, sé pa bon. Mé, ou koné, nou lé konmsa. Nou koné koman i fo fé pou mantir, parske lé fine aprann aou, fine rakont aou zistoir Pèr Noèl. É donk, ou la apri koman i fo fé pou mantir osi. Donk, tout lé mansonz ke nou koné, bin, nou vé osi mantir. Parske, an fèt, nou vé fé kroir demoun ke nou lé sak banna i vé. Parske kan ou fé sa la, ou devien dépandan de la réaksion de lot. Si lot lé an akor avèk ou, i akèy aou pou sak ou di, parske ou la di, moi je suis ton héros. Donk, ou lé bien, lé bon avèk li ou la. Mé an fèt, lé dé antrin de mantir azot mèm. Parske la poin de éro, la poin pèrsone pou ni sov aou. Mé nou i èm bien se mansonz la parske sa i rékonfort aou. De savoir ke néna in moun i èm aou. De savoir ke néna in moun va fé plin zafèr pou ou. De savoir ke in moun lé out lami. Sa i fé plézir anou, i rékonfort anou. É nou lé déprimé si nou voi lènmi. Lènmi i vien karès aou dan le sans invèrs de out poil. É sa, ou i èm pa. Ou i èm sèlman kan tout i va bien pou ou, kan tout lé doné aou, kan ou lé akéyi, kan ou lé glorifié, kan ou lé valorizé, kan banna i rekoné aou. É pli ou lé dan limaz ke banna i vé voir, bin, plis ou lé pa vré. Parske ou mont banna sèlman le bon koté de sak ou lé. Ou lé pa vré ou la. Donk nou, nou lé bokou dan laparans. É laparans, koméla, i kour lé ri partou, sa. Parske tout la bann i di aou, i fo réisir. Réisir pou èt kèlkin. Konmsa, si ou lé kèlkin, ou nora de la renomé. É demoun va aprésié aou. Ah, sa, monsieur le maire. Ah, sa, sé monsieur intèl. Li la bien réisi. Ah, lot kloshar laba, sé in ti kouyon, sa. Oua, nou donn de la valèr a sélui ke la réisi. Donk, aou osi, ou vé réisir. Ou vé èt sélui ke la réisi. É kan ou la réisi, ébin, ou pavann. Ou pavann avèk sak ou la gagné. Mé ou koné sak ou la gagné la ? Sé in pé de van. Le van ou la éséy trapé, ou la mèt dan in kaz, é ou kroi ou néna in afèr. Mé ou la poin rien. Le van, sé rien, sa. Sé lilizion. Tout sak ou koné, tout sak ou la gagné, tout sak ou la pi mèt an plas, limaz ke ou la pi fèr de ou la, bin, sa lé pa vré. Ou pé pa prann sa. Ou pé pa prann laparans é fèr égzis ali pou de vré. Sé rienk bann zilizion. Mi sé pa, ou promé aou d'èt kèlkin, koi. Apré, ou kour dèrièr sat néna pou fé, pou devenir. Donk, ou fé plin zétid, ou aprann bien, épi ou na in bon not, apré ou gingn larzan, ou gingn fé sat ou vé pou parèt. Alor ke, kisa ou lé, ou ? Kan nou lé konmsa, nou devien arogan, té. Nou lé pi nou mèm. Na pi la sinsérité kan nou rankont anou. Néna zis laparans. Nou rankont pa nou. Nou voi anou konmsi nou lété antrin de ékspozé kèlkshoz ke nou la gagné. Nou lé devenu. Donk nou démont devan la galri sak nou lé. Sak nou lé, sé nou amenn le gro loto, nou amenn tout larzan ke nou néna, nou mont sa, ke ou la réisi, ou lé odesi de lot. Mé ou koné bien sa, tousa, sé de lilizion. Sé pa in afèr lé vré. Tousa, ou amenn pa avèk ou. Ou amenn pa avèk ou dan la tonm, sa. Sa i rès la. Tout sak ki apartien a la tèr, sétadir lé térin, la voitir, lé zafèr, an fèt, la form, sa apartien a la tèr, sa. I fo lès ali tèr la. É sa, ou gingn pa anmné la ou sak ou lé la, lé vré. Sat ou lé, lé an déor de tousa. Donk, néna in afèr i fo ou fé. I fo ou abandone sat ou koné, sat ou la gagné, laparans ke ou la gagné la, i fo ou abandone sa. Parske déza, i kré la rivalité dan le monn, dan lé relasion. Parske ou vé fé valoir aou alor ke ou lé pa vré. É lot va dir aou, ou lé pa vré, ou. É pétèt nou vé pa antann, parske lot i reflèt aou mèm. É ou voi lot i di aou, ou lé égoïs, bin, ou éséy débat pou dir ali, non, moin, mé kèlkin de bien, moin, té. Ou la vi koman ma la fé, tout sak ma la fé pou ou ? Parske on diré néna in ti karné de not, nou not tout sak nou la fé, é apré nou rapèl banna, regard kisa mi lé. Sa sé de laparans, sa. Ou lé pa vré la. Ou lé antrin valoriz aou. Ou lé antrin mont demoun kosa demoun i doi voir. Voilà. Mé kan ou lé libéré de tousa la, alor kisa ou lé ? Si ou na pi laparans, si ou na poin larzan, si ou na poin rien pou mont demoun, koman demoun i regard aou ? Ou pé dir amoin, ou, bin, demoun i abandone aou. Donk, ou lé pi rien. Ou na poin larzan. Ou lé mèm pa intélizan. Ou lé mèm pa parti lékol. Ou koné pa in mèrd. Donk, demoun i fout aou de koté. Parske sak nou vé, sé la gloir. Mont a lot sak nou lé. Parske sak nou lé, i valoriz anou. Parske nou la pèr ke si nou lé pa rien, ébin, nou lé konfronté avèk sak nou lé. Sak nou lé, sé rien. Ou gingn aksèp sa, ou, ke ou lé rien. Ou lé rien. Oubli pa, ou lé rien. Ou lé pa in pakèt de van ki pas. Se van-la, si ou éséy trapé, ou éséy mont sa konm si lété vré la, bin, ou lé antrinn rakont aou zistoir. Sak ou lé, sé rien. Ou pé pa parèt é fé kroir demoun ke sak ou lé, sé in afèr lé vré. An fèt, la ou lé dan larogans. Parske ou inpoz demoun ke banna i doi ékout aou, rèspèk aou, parske ou lé in moun lé gran, ou la gingn diplom, ou néna in bonpé de savoir, épi ou pé di banna kosa banna i doi fé. Sa sé de larogans, sa. Mé si ou lé konmsa, bin, larogans va kontinié. Nou sra toultan dan larogans. Regard koman nou fé. Nou élèv nout zanfan. Nou di azot i fo èt zanti. Mé la fason don nou koz avèk zot, pou di azot i fo èt zanti, té, fé zanti, fé sa, fé sa. Ou lé pa zanti non pli. Parske sak nou vé, sé mèt lé shoz dan in norm, dan dé konklizion. É nou refourg sa nout zénérasion. Nou di azot, ékout bien papa, ékout maman, fé sak nou di aou, é fèrm out guèl. Alé lékol, travay bien, ou nora in bon diplom, in bèl mézon, é tu sras ere. An kèlk sort la, bin, le monn i di aou, fèrm out guèl, fé sa. Ou na pi rien pou réfléshir. Ou lé konfronté a in éspès program, banna la fine bour sa dan out tèt, é ou fé sa toultan, té. É apré la, kan ou apèrsoi ke i a rien ladan, ou la gingn in pé de van, ou lé pa lib, ou lé anprizoné avèk tout sak ou vé, bin la, ou komans réfléshir pétèt. É mi trouv néna in bonpé de moun i réfléshi koméla. Mi èspèr ke aou osi, ou sra ladan, dan se monn ki réfléshi in pé. Pou konprann ke nou la été bèrné par nout prop anvi d'èt bien, nout prop anvi d'èt sélui ki lé rekoni, d'èt sélui ki a la notoriété. Bin, tousa lé fo. É si ou konpran sa, alor, zis le fé de voir déza ke ou lé antrinn zoué in rol, é le rol, ou lé antrinn fé valoir aou, ou lé dan larogans é tousa, si ou la vi sa la, bin, mi sé pa moin, mé nou néna in intélizans kanmèm. É lintélizans lé pa la tienne, lé pa la mienne, sé lintélizans de la vi. La vi i di anou, té, sa sé fo, sé pa vré, arèt in kou. Mé i fo ou pran konsians, koi. Mé si ou lé konmsa é ke ou kroi toultan sé konmsa, parske lé fine martèl sa dan out tèt, bin, pétèt ou gingn mèm pli pran konsians de tousa. Donk sé pa grav ke si ou lé égoïs, tousa, pa grav sa. Nou lé tous égoïs, oui. Mé ou koné koi lé grav ? Bin, si ou remark pa ke ou lé égoïs, sé. Parske kan ou remark pa ke ou lé égoïs la, bin, ou fé sanblan. Ou fé sanblan ke ou lé kèlkin de bien. Ou mont demoun kosa banna i vé voir. Donk ou lé fo, ou lé pa vré, ou antrinn manti avèk ou mèm. É si ou man avèk ou mèm la, bin, ou man avèk demoun. Si ou man pa avèk ou mèm, alor pétèt néna in léspoir, ou gingn koz droit, ou gingn rès droit dan out bot, otantik, intèg. É la, pétèt néna in pé de joi dan out vi. Mé si ou lé toultan antrinn mont demoun kosa banna i vé voir, ou lé antrinn manti avèk ou mèm la, o bout d'in moman ou lé pa bien. O bout d'in moman ou va vouloir kashèt in pé dan out ti bil, ou fé aou in bil é ou rès dedan. É kan ou lé ladan la, ou lé izolé de tout sak i pas. Ou lé pi an kontak avèk la vi. Ou lé sèlman an kontak avèk sat ou la gagné. É sat ou la gagné, sé du van. Koman i travay alor ? Lash tout. Arèt. Réaliz ke nou la bezoin èt ansanm, nou la bezoin viv ansanm, nou la bezoin èm anou. An déor du fé ke nou la bezoin kontrol anou lézin lézot. Nou lé pa la pou fé sa. Nou lé la pou èt éré, pou èt soi-mèm, vré, otantik. É kan ou lé konmsa, bin, na pi de problèm dan la relasion. Parske la pi pèrsone i vé kékshoz de lot. Lot i rès trankil. Ou vé pa rien, ou atann pa rien, ou kritik pa, ou jij pa, ou aksèp. Sa vé dir ke ou la pi bezoin fé kroir demoun ke ou lé in moun, ke ou lé kèlkin. Sa vé dir ke ou lé lib de sèt aktivité. Laktivité i fé kour aou partou pou devenir kèlkin. Kour lékol, kour travay, kour apré larzan. Sa sé in fatig. Kourir apré larzan tout out vi. Sé sa viv. Viv la vi, sé sa. La, sé la vi k'on a foutu dan tes pattes. É on t'a di, fé sa. Parske si ou fé pa sa, bin, ou sra abandoné. Pèrsone va yèm aou. É kom ou la pèr, ou lé rien, bin, ou fé sa. Ou mont demoun kosa ou la gagné, kosa ou lé. É ou vé fé valoir aou. Ou insist, ou néna dé konklizion, ou néna dé zidé, ou néna dé kroiyans. La ou kroi ke ou lé in moun, ou néna tousa. Mé si ou la poin rien, ou lash out kroiyans, ou lash out zanvi, ou lash out dézir, bin, kisa ou lé a se moman-la ? Ma di aou kisa ou lé. Ou lé in paké d'amour libéré de tout sat ou vé. Sa mèm ou lé. Parske pou émé, pou èt vré, bin, i fo ou lé lib de lanvi d'èt émé. Parske in moun i atann pou èt émé la, bin, li soufr. Parske na poin pèrsone va vnir sov aou. Piske ou mèm, ou lé lamour, ou la pa bezoin d'èt émé. Sa sé in afèr nou vé pou rékonfort anou. Parske nou lé pèrdi, nou kroi ke nou lé rien. Parske nou pans vréman ke, parske fas a sak nou lé vréman, bin, nou lé éfréyé. Pourtan, ce que tu es, c'est la vie. La vi, sé rien. La vi na poin de problèm, li, na poin rien, na poin rien, na poin. Le problèm, sé rien. Le problèm, sé in afèr. Le problèm, sé in afèr. É dan la vi, na poin zafèr. Na poin zafèr pou fé, na poin zafèr pou gagné, na poin zafèr pou devenir, na poin rien. Donk, ou lé lib. Sé sa la libèrté. Sé ou sa ? Èt lib konmsa. É la, néna in bonpé de joi. Parske nou lé kapab, an fèt, de viv ansanm san rivalizé. Nou aksèp anou lézin lézot. Parske nou na pi de konklizion, nou na pi rien pou fé valoir. Na pi de kok batay. Kok batay, la, i fo dé. Donk, shakinn néna son idé, shakinn i batay avèk lot parske lé pa dakor. Mé si ou na poin rien, bin, lé pa grav kosa lot i di. Ou aksèp. Batay pa. É si nou aksèp, shakinn d'ant nou, èt rien, ébin, na pi de problèm. Alé, à bientôt. Nou artrouv. Alé.